Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abu Ammar Jununir uggwá video beci viral óiye. Video ibá híbar mazé dahá zadde ibá hospital giyé, hospitalottú neillé. Yar baade añárar koume tara batara ki ibar kahani ókkol hoór, ar ibar history babote hoór. Ar beci ador doya zahir gorér, ar beci fet furedde endilla zahir gorér. Te ar beci kiyóttu muhábbote tái no fariyóre social media mazé ar zonore gail der, ar zonore bura hára hoór. Te ei hondilla muhábbot, hondilla ador, yián ó de añára buzí no farir. Te ehón aiyí ibar video zibá viral óiye, ibá yar agor derir video. Te yar baade híinore ehón zettót mazé social media mazé lot faiyé, añárar koume dóri thana thani gorédde. Te endilla de ador asé añárar koumor WhatsApp group or báiyaindóttun, Abu Ammar Jununilla. Ibáre saite taite zai no fare, cúdu bana mobailor kuna sibiyóre ador dahá de. Tar ibálla thiañ foicá yó diyóre ibáre ziyólottu surai fare de endilla rasta yó no fare, séppa mobailor kuna sibi dóriyóre ar zonore gail de. Te endilla hálot. Te ehón refugee camp or mazé essá táke uggwá añí video saidde hére refugee camp or mazé history ókkol hoór, yar age añárar koume bút diyé de híinor babote hoór, yar baade ehón bút der de yiánor babote hoór, bout dóilla dahá giyé, bout dóilla fúna giyé. Te ere añárar koume hoódde hodún báiyainde baár decóttu aiyóre zendine Amerikar nationality loiyé, oinno oinno decór country r nationality ókkol loiyé, endilla tara e decitta boni giyói. Ítara aiyóre refugee mazé kiyólla zamela gorér, tarar leader tarar górot no táibo, ítara leader héçe górot goi na, héçe kiyólla tingula dergá yián hoór. Ekkán óilde main topic. Toóu de ítara de no fúnera, te ítara yó uggwá noiya gorí bút gorér hoór. Bangladec sorkaror maincóre cáyed thiañ foicá diyóre kini tini loiyé de óibo, bútor mazé tara yó golér de óibo. Te endilla hálot iín dahá zar, beci afsús gorír, beci sinta gorír. Te ehón añárar koumor main topic óilde ki hoilé, añárar koume ekkán dec de no fair añára, te ehón añára leader loiyóre beci dua dit fori giyói, leaderi gorí din loi. Te añí uggwá zibá Bangladecor mazé mastor businessman Dil Muhammad buli hoór, ibár loiyóre añí hotábattá hoiyí de thaimor mazé. Te ibá hoódde iín hone añára bút gorídde no, yar baade Bangladecor sorkare bút gorédde. Te añí onoráre video r akérottún video iín ibálla hotá hoiyí de iín diyum, onorá cáyed sai faribá, fúni faribá, fúniyóre share goríba, oinno oinno platform or mazé, oinno oinno báiyaindór hañsé foóñsaiba. Iín beci important hotá iín, fusár goijjé de iín. Hoódde añára bút gorídde noó, yar baade Bangladecor sorkare endilla Rohingya koum ekkán unity r mazé ai fariban, ekkán platform ot ai fariban, yián rasta gorí diyé Bangladecor sorkare añárare endilla mouka diyé, te goríbolla chance diyé, te Bangladecor sorkare gorédde. Eddur hoiyé. Te Bangladec sorkare yián buzédde yiántu Bangladec sorkare kessú faida Rohingya koumolla gorí faribó de. Te endilla buzíyore Bangladecor sorkare faida hásil gorí faribó buliyore Rohingya koume endilla ekkán rasta gorí der, yián hoitó sar. Rohingya koumor main moksod óilde refugee mazé cánti, kamiyabi, sáte cánti kayem gorón. Cánti óile perecani no, maincé cúndor gorí gúm zai fare de endilla gorí. Te yar baade ar ki Rohingya koume fitna fosadottú bason, yián ítara gorí daháiye. Te ehón zettót mazé oinno oinno leader ókkole gorí no fare, ítara zettót mazé gorí faijje, baade ehón refugee mazé oinno oinno leader beggún zomer gái, forer gái. Te yar baade ar añí fusár goijjí de hére, tuáñralla eilla hono baár decóttu aiyédde leader ókkol endilla hotábattá hoiyé de asé né, eilla hono hono ekkán goijjé de asé né? Hoódde bilkúl añárálla hono contract no goré, añárálla loiyóre endilla hono connection ítarar loiyóre nái. En hoiyé. Te yar baade ar onorá ítara dawot dile onorá zaiba né, hírar hoódde yián mazé bilkúl óit no fare, not impossible. Yián hono impossible óit no fare. Te hítarattú añárar tuwa foribó de, hítarattú no aiyóre añárar loi dol ó foribó de. En hoiba. Te ehón aiyí main arekkán point or mazé Bangladecór uore. Ehón ítara asé, ítara cántir sáñte gúm zai farer, cúndor gorí asé. Toi añárar koumor átiyar dóijje de inor babute kissú ítarattú hotá fusár goijjí. Businessman Dil Muhammad hoódde íbattú. Te íba hoódde, mani, añára átiyar dóro de maincór endilla gurufór hotábattá hoitó no sai. Eddúr hoiyé. Yar baade ítarar political being nai, endilla uggwá sual goijjé de diya. Yar baade hoódde, yiánor mazé no comment, héen hoiyé, hono comment nai diya. Te ehón aiyí arekkán topic or mazé, te tuñí táko de gór ennan hondilla, endilla hoiyé, yián óilde beci ekkán dhoóñr ekkán topic, beci dhoóñr ekkán hotá. Ere añí video upload goijjí, cáyed eddúr viral no óiye, onora saiyó, ó viral ófan kucíc goríba, oinno bái aindar hañsé foóñsaiba. Te one táko de gór yián hondilla, erar hoódde añí táki de yián telfalor bacá, telfalor gór, ódde añára Rohingya zendilla asé, añí endilla así. Te leader hoóde iín endilla, am public or fúañti tákiyóre leader gorón, yián óilde leader or ekkán salahiyot, takot, leaderi, leader hoóde íbar ekkán mani nicana. Te yián hoiyé. Tañí de bad decór mazé de ítara de mani refugee camp or mazé tákiyóre leaderi gorí no fare, AC mazé zaiyóre leaderi gora fore. Óde iín óit no fare, iín leader óit no fare. Faiththa hotár mazé. Ze honó uggwá leader nizor koumor bútore tákiyóre leaderi gorón, leader bonon, yiánore hoóde leader. Yiánor motolob óilde. Te ehón aiyí arekkán topic or mazé íbare añí hoiyí de arekkán sual goijjí de íbattún, añárar koume bodnam goré alem ulama ókkolore dóri dóriyóre bura ara gail ókkol der WhatsApp group or mazé, social media r mazé. Zettór mazé gail der. Te ere hodún beci dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, ziín waz nosiyotor mazé onora dekó, dhoóñr dhoóñr mahfilor mazé, endilla hodún alem, Allaró hodún hókkor abas loiyóre duniyar mazé bulan gorédde endilla hodún manúic, hókkor abasore dhoóñr dhoóñr goríyore hoódde endilla hodún manúic, iínoré zettór mazé WhatsApp group or kuñir ókkole zettór mazé gail der, añí fusár goijjírar. Óde ze honó uggwá insane Maulana Mufti Muhaddes Zubair sáb hoódde íbare zodi ere bura ara hoór en hoilé, yián bilkul sóiyi óit no fare, ar yián bilkul gunar mani hókdar boni zaiboi. Guná hoóde ennan Allah taala lekíbo. Yar baade íbare bura ara hoór en hoilé, yián kiyamotor maçor mazé dóribo, guná lekíbo. Te ar manúic íba endilla bála de, endilla hókdar manúic de, yián óibe fura detail or sáñte hoiyé. Ar añí yó beci research gorí saiyí, zibá muhaddes sáb asé, íba beci dhoóñr uggwá muhaddes, beci kabel insán, beci namdar insán, beci endilla añárar koumolla uggwá beci dhoóñr ekkán Allah taala mouka diyé, añí buzídde, endilla uggwá muhaddes koumor murubbi ai, murubbi gorédde yiánor mazé. Te macállah, yiáno fusár goijjí, te arekkán fusár goijjí de, Rohingya koumore leader ókkole, endilla Rohingya koumor leader ókkole refugee camp or mazé hono saájjo modot goijjé de endilla asé né? Itará de gal mare, baad decór mazé itará beci beci modot goijjé en hoó. Te en hoiyóre yiáno cúndor bafe detail or sáñte buzái diyé. Te onora, añí de onorare shortcut or mazé hoiyí, onora fura video sailé cáyed cúndor gorí buzí faribá. Te yiáno fusár goijjí. Te ehón aiyí main topic or mazé añárar koumor toiyari hoddúr. Yián zettór mazé añí íbattú fusár goijjí, íbaye hoódde añárar toiyari incállah asé. Añára cánti goríyore amonor sáñte nizor koumore amon rakón, yar baade peacefully nizor decór mazé wafes firi zon. Yiánolla añárar ham jari asé, incállah hámica hókkorore tákiyore ham goríyum eddúr hoiyó. Te acá gorí video aré beci beci share goríba, nizor koumor hañsé foóñsaiban, ar uggwá báiyor hañsé foóñsaiban. Cáyed video ibáre onora miss no goríba, ibá miss goré de video no. Ella búlor mazé yó onora video ibáre full no saiyóre no zaiba. Ar añár YouTube channel ore subscribe goríba, oinno oinno bái andar hañsé foóñsaiba eddur. Ar añí zodi YouTube channel ibáttun tiañ foicá earning gorí fari en hoilé, tiañ foicá hamai fari en hoilé, iín añárar koumor gorib folla buliyóre sodka her, sodka di felaiyum. Iín hono añára hebolla hono gorib dóro. Nizor koumor abasolla ekkán platform zoruri, en hoiyóre así di. Te acá gorí eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inshallah, pura Rohingya 33 kemot 33,000 ehón komiti boniyóre ham gorédde manúic ún dóri ítara dua gorí, ítara to yián ore ekkán, mane, ki, mehénnot ore inshallah. To yián añára hoto ri kokoi hore te noa goribo. Yián añára ki gorédde, yián hodin, mane añára doila doila gorí ore te kecha hodilla, ítara plan gorí ore gorédde noa goribo inshallah. Onno din añára to hono inshallah, tumma inshallah. Añára hono nizore añárar dade, ar zone endilla gorí ore dade gorí, hoi faribo endilla system ore inshallah añára zindigi life ot añára zoli aiccí na, na inshallah. 38,000 onorar giya mazé komitir mazé asé de. Te ero de alem ó asé, mastor ó asé, har ek prokkar manúic asé de no zere. Añárar komitir mazé, Rohingyar mazé, ek nombor mazé boro boro alem zun asé, on bekkún. Rohingyar bútore boro alem zun asé bekkún. Mashallah. Dui nombor ot endilla, beci mane Rohingyar bútore to 90% asé ki, elomdar, digri faiya, boira, boira, bekkún zedún asé edún. Decor mazé inshallah murubbi zedún goijjé edún, ukura zedún goijjé edún. Yar baade, decor mazé, zedún sor hala manúic asé, ere youth o, teacher o, endilla doctor, mastor, mashallah, zedún añárar, Rohingyar bútore, táke main iye ki gorédde manúic asé, manúic ún inshallah. Elomdar zedún asé, barik elomdar, miyala boinor de, borot boinor de, ere añára to ki nai. Koi jamo nai, añára to borot nai. Bekkún inshallah añárar ere, bout, bout añárar ere dade ki hoiyum. Manúic ze durot ze durot manúic asé, mashallah. Barik, manúic Rohingyar bútore zedún asé, edún beci icca. Alhamdulillah, añárar, RCPR komitir mazé Rohingyalla, Rohingyar peace, Rohingya cánti, Rohingyar, kemp ot táki de lage, añára nirapod tákon, yar baade añára dade, zoldi tu zoldi añára ki goille, añára dade decot sóiyi raikké de fari, yiánor mehénnot ot inshallah manúic bekkún, gom bekkún, alhamdulillah, añára ibar mazé asé. Ó, lili gongri betor, ar Asé, mashallah. Ji, ji. Añí, onorare hoi, añára yián ham gorí zai, ere, añárattu Rohingya, ze hono uggwá báiye, Rohingyar bútore, ze hono báiye añárare, taka gorí no ori. Añára doroza hono banda no ori, añára doroza kúlai di, boittó Rohingya báiye zedún asé bekkúnore, kam dibolla añára ki, ekare de dorozare dade bon gorí di, itarare añára welcome o gorí, bekkúnore añára torfóttu dawot o di, to ze bái ende dade ze dur goríbo gorók, age gorók, ehón gorók, bekkúne dade ze endilla ók, gorí farók, ende no farók, Rohingyar faidar lage, bekkúne ham goijjé de endilla asé. Añára to honikkáre dade ki nai. Bondó nai, inshallah, Rohingya bekkún añára one voice óibolla añára mehénnot gorí, cesta gorí, añára to honikká ducmon nai, añára bekkún dustó, añára bekkún bái bái. Te ya zin onora hono forok nai. Insán óde insán, musolman óde musolman, añára Rohingya, añára buzurg koum, añára dini sóiya idu koum, ehóno dini sóiya hát asé, ekzon asé de bái, ekzon asé. Ó ehóno dini sóiya hát asé, ehóno dini sóiya ken gore itara. Tobe añára dini sóiya idu koum bái, añára to hono bái ek korom nai, ze hono asé bekkún añára bái bái, añára Allah bekkún ki, bekkún añára to, añára Allah hono honikka nai. Bekkún Rohingya musolman asé, bekkún añára Allah bái bái bái. Yar baade decor mazé añára aiyóre diya, dec yiánor mazé añára ekkán aiyóre, zaga bái, iye bái, iye bái, decor zonogon óiye, sorkar óiye, bekkúnore añára torfóttu beci beci cúkuriya. Gorí, gora foribo, bekkúnottu gorom saiyo bái. Ji, ji, beci cúndor. No, añí, na, añára manúic diba manúic. Manúic diba manúic. Iba aziya manúic iba gorib. Háliya noór, gorib fuaingor bari fida óiye, bekkún Allar duwai dila. Kintu Allah becók, Allah ye bekkúnore manúic banaiye, manúic zedún asé bekkúnore manúic hoiyóre buzá foribó. Añára incállah manúic hoiyóre buzí, añárattú honikka forok nái, añára bekkún, añára nuan boiccé dólla añára mehénnot gorí, no buzé de báiyore buzái, buzáiyore añára beci ya, kemor mazé onora soó sokti, incállah, naki bazar, añára gorí de ham iyanor mazé incállah bekkúne bubong gorí, koumor faidalla, kemor nirafotalla bekkúne bubong gorí, gorí de en asé, goréro, incállah, mumkin yó asé, koumor cántilla, bekkúne baki de India, incállah, añára main target or mazé asé, incállah. Ji, maisá, enna last, one táke de gór enna hondilla gór, one táke de na ki building gór, ki endilla ki gór? Rohingya kemot táki, añí Rohingya kemot táki de, hono building ot no táki, añí Rohingya to. Ji. Ere to hono, iyan to hono ar dec no, ar dec óilde Arkan. Ji. Añára Rohingya zedún Telbalat táki, muiyó Telbalat táki, hono tiri. Ar ere to hono añí korban dibálla, añáttu to hono thík gora lage na, añí korban di giyé de gari na. Ar dec óilde Arkan, ar to Arkan, Arkan asé. Allah ye Arkanor loi zade din Arkanor mazé building gor, tutar gor, Allah ye táka báile edin táki umdiri. Ere kiyólla ere añára bekkúne ek koum, bekkúne ek dóilla, ere añára hono tuan mane hono gorib nai. No, no, maisá, ere añára Rohingya koumor leader zin asé, AC mazé táa fore, aircon ot táa fore, one de refugee camp ot tákiyore, nizor koumor fúañti tákiyore ham gorór. Añárattú incállah hono AC nai, añára hono AC room ot gúre bela dorkar nai. Añára AC room ot Allah ye toufik dile añára decót zaibar, añára Allah ye hoiyé de bata rakile Allah ye toufik dile AC górot golai, decót golai, decór bacá, decór gór bani bade, ere golai bade incállah Allah ye duniya baile, ere gúm zai, añárattú AC room ot gúm zaibar hono dorkar nai. Añára ere AC room ot, hono AC room ot incállah añára gúm zai. Ji, ji, cúkuriya, onor hotá beci cúndor laiggé. Nizor koumolla ziyán gorór yián, alhamdulillah, mane, kiyamotor maçor mazé faiba. Ar zodi one zodi hók gorór, hók gorór asé óile, onore fone ki incállah kessú gorí no faribo. Nizor Incállah, añí onore arekkán hoi, añára, añí no, añára sirif ham gorí de, incállah, summa incállah, sirif Allahre zai, Allahre montu di, yá bade añára bekkún mozlum gó, bekkúnore tuilla babi añára ham gorí de. Añárattú honikka forok nai. Añí hoi de, wallahi, añárattú honikka forok nai. Añárattú bekkúne tuilla, añárar sóiyi táki de, emman añára kibábe nirafot táki fari, zetodin táki de, Allah ye zetodin rake. Yá bade añára sóiyi hók loi, right loi. Añárar target diyan, target diniyan añí onore main gan hoi diya. Ek nombor target óilde, kemman añára kemor mazé ocánti accíl, ocánti iyanore añára Rohingya ókkole bábiyore, Rohingya, Rohingya boiyore, murubbi ókkolore dahái, bekkúne húkam pawan goríyore, añára kemmanore nirafot, cánti, kemore nirafot tákon, kemman nirafot tákon, yá bade sóiyi añárar hók loi, añárar right loi, añárar dade genocide goijjé de genocide or bodola loi, añárar right loi, duniyaire bisar di, duniyaire, duniyaye ki hoó, duniyaye añárare ki gorí de, yiánore añára saiyore dade añára mozbut gorí, incállah, nizor hók loi, nizor decót ki rasta loi añára zai fari, añára baba yiánot asé, incállah, onora ekka dua gorí faro. Hono, hono endilla hono nizor koumor nam diyore, nizor koumore ham gorí buli hoi, onore honikka endilla tiañ diye de asé né, tiañ háiyo de asé né endilla? Añára atiya, añí óilde añárar moulana, boro boro hasti ól, mastor ól, endilla endilla boro boro murubbi ól, youth ól, teacher ól, doctor ól, endilla mastor ól, head madi, chief madi, añára bekkúne kemor nirafot inolla bábi zaite atiya nomai loi jai. Incállah, summa incállah, añára hono uggwá insanottú, hono ekkán decóttu, hono uggwá Rohingya báiyottú, hono uggwá oinno báiyottú, añára incállah honodin ek tikka ekkán honikkattú loi diyo nai. Incállah, summa incállah, Allah toufik dile, honikka no loiyum, honikka tiañ dileyo, e tiañ añára no loiyum, añárattú tiañ inor dorkar nai. Añára decánot, añára right loi, añára zaibolla, añára ham gorí de. Añára hono tiañ loi ham gorí de no, tiañ honikka dile añára no loiyum, incállah. Añárattú tiañ target no, añárattú target óilde añárar hók loi decót kemman nirafot tákon. Ji, ji. Honikka tiañ dile incállah añára honikka tiañre añára ki no goijjum, support no goijjum. Añára tiañ loiyore añárar imano beci no goijjum. Añára óilam de sóiyi right loi, decán loi, añára decánot zai faribolla mehénnot gorí. Añárattú ar hono target nai ere. Honikka tiañ foicá, honikka ek foicá, hono zagattú dile incállah no loiyum. Añárattú nizottú zeddúr, zeddúr asé, eddúr loi añára dade, magi magi óile magi magi, añárar hók loi añára decót zaibolla añára incállah mehénnot gorí. Añárar target yián bái. Beci cúkuriya, endilla óile, añí añár zibonor mazé añí dekí de, onora ziyán zendilla zendilla gorí óre ham gorór, añárar zibonor mazé añára no dekí, cáyed aiyédde nosolor mazé endilla onor dóil behétor gorí óre, onorar dóil behétor gorí ham goré de báiyain aró aibó de táibo. Mogor ehónor thaimor mazé añárar koumolla buli óre murubbi ók, éle honó zimmadar ók, perfect zodi aró fairén gele añí buzí deri buzír kemfor mazé asé de, ar decót asé de, perfect noór añáralla buli óre kiyólla gele, sirif thiañ beci no duwa, ar decót asé de ítara murubbi ókkol de. Añára yián sikuare, yián añára sikuare buli de no bái, yián añára target sikuare no, añára to, añára Rohingya to, añára decót zai, añárar sodori, añárar hók, añárar gór, añárar bari, añárar zaga, añárar sompotti, añárar to bekkúnottú Rohingya bekkúnottú asé. Nai diba to mile ói asé. Endilla añárar hók añárar decót añára mehnot yián goijjí. Añára to honikka añárar zono thiañ loire, incállah, no loiyo, honikka no loiyo, añára sóiyi Rohingya loire decót zaibolla mehnot yián gorí. Beci cúndor ji, alhamdulillah, endilla óile, arekkán hotá maisá bodi. Onora razi asó, onora razi asó, aijja no mazi, añárar Rohingya kemot, añárar komiti, añárar komiti, añárar 30, 35 zon komiti asé. Uggwá komiti honikka to ki bahini sabut so onora. Bahini endilla zodi añárar komiti uggwá manúic tákile to, incállah, ibare añára incállah gorí. Yián añára to open ówa, añára wancó wancó wancó. Ekkili honikka to bano to añára añárar komiti. Bahini to yián ki gorí, añára manolla ham gorí to no to. Ar zone bátolla ham gorí de no to. Ar zone to bani aibólla ham gorí de no to. Nizor ham, nizor hók, nize tuaite. Nizor cánti, nize tuaite. Nizor right cán loi, nize decót zai faribólla, nize ketu baba zinda gorí de, añárar to ar hono target nai. Ar zone gelo bani aiyó, ar zone gelo bani aiyó. Allah ye mumin ke no gora, inshallah, añára. Macállah, macállah, beci behétor. Honódin refugee kemfor mazé aiyóre one no mac óiye. Honóggua Rohingyar neta ókkole, lidar ókkole refugee kemfor mazé honó maincóre sáajjo modot goijjé de endilla asé no? Añí to yar agor hotá to hono añí no hoi no fari. Ehón zate lettolo, añí dekí de, añí añára duinor mazé, endilla to zate, añára laf faiyí de nai no, endilla dekí de nai, yar agor dinor hotá to hono dur no tani. Ita bade itara koumolla ham gorer hoódde, itara baár decor mazé, itara plan loi, itara gorer de, gorí de táki fare. Noóile itarare hát dór fuain, itara ham goríbolla raikké de óile, tarare kintu, tara kintu je beton teton de, de nile tákile táki, to bála, ito hono añára no zani. Añárar sukun mazé ehón Rohingyar ekkán zati itara eçé aiyóre, Rohingyar ekkán ham gorí diye, notoba Rohingyar ekkán iskul bani diye, notoba ekkán madrasa bani diye, notoba ekkán mosjid bani diye, Rohingyar notoba zate 10,000 Rohingyar zate itara aiyóre, 100 200 tiañ diye, uggwá uggwá fanir botol diye, añára to beto manúic ói giyé. Kintu hono thaimor mazé añára dekí de nai. Yá baador gín itara bái zanibo, in itara bái zanibo. Lele beci cúndor, alhamdulillah. Añí edde bout zagar mazé mobail tobail gorí sai. Honodin itara tiañ foicá diye de nai.